Kichupa igomo msebo gwodi ya Gesima atuti Nyameino niga anyareka okobokeng'aneyo asoko wache kwa University ya Nyamira chinsemi cheche bunge yo ya Kitutuma saba ase kaunti yugukwana boigo niga tebirubuna ine nchere mira nyarego ikirania anemuno amagendera gochasa amenye bensemi yo chengege chiniga nyareko bo ryabanyarego sira na okobokeng'aneyo asigari batagire boigo okwangwe ko wetigwa we municipality ya Keroka konyarego ikirana sobwango elibona ensemo ya Keroka ebeke gwetendere konyareko nse chibugura buri cyabere chikoene kigwane mono korwa asensemeyo nengana boigo nyarako igokoboko no mono gwe bunge ya county Nyamira Enoch Okelo banyore municipality mushimwa mukwanali igesimere bigoma nali kibese tonyora de million ditalinka wana program tobwata ekibese kiri no mushimwa kisesa no mushimwa gachuba kune municipality koro sore bare koruri tongo eche mata ekerubo ahonya meta egenda sabo mochibu moino egenda embaro etambo kesoke Keroka embara to kwa upgrade kuna tonya kanya ya municipality ale tonya bimeret ebe kueramu ya municipality igo aso mwako yogechi ya sana njete igo duse barenga yogo de dusiga ekaro tu ale koliye municipality ene na tenene tanga bateye bito toko rwania bitatu biyo abate itoliye municipality masaba rogora municipality intwanya nyora ero mwaka kibese kigo cha chike fees 350 million kigo cha chiwodi sato kiyo yo kibese ikyo wetani kibese ndobwata abafatiri bagoro kuno World Bank bawo jabaro skirami asiki municipality erami elyo mheshimiwa ate amwaka kanga tego eta erami elinero World Bank ngwajere facility kilomita 1 tonyore erami goetera okonyore municipality